El jinete que no hace ruido. En una de nuestras visitas al pueblo, mi papá nos contó sobre un jinete que aparecía en los caminos de los ranchos. Decían que, al caer la noche, podías ver a un hombre a caballo moviéndose lentamente, pero lo extraño era que nunca hacía ruido. Ni los cascos del caballo ni su respiración podían escucharse. Una noche, cuando regresábamos de pescar en el lago, tomamos un camino de terracería rodeado de árboles. De repente, mi papá apagó las luces de la camioneta y nos hizo señal de quedarnos callados. Ahí, a unos metros, vimos una figura montada en un caballo. Se movía despacio, pero todo estaba en completo silencio. Por más que esperábamos escuchar algún ruido, todo seguía igual. De pronto, el jinete volteó hacia nosotros, pero no tenía rostro, solo una sombra donde deberían estar sus ojos. Mi papá encendió las luces de golpe y la figura simplemente desapareció. Cuando llegamos al pueblo, mi abuelo solo dijo, es un alma que sigue buscando el camino de regreso, pero nunca lo encuentra.